Hm. Tape. Problem ass, ech brauch zwee Rulloen Tape. Mhm. Opsasa. Och come on, dat ass net däin Eescht. Oh, wat soll mir op de Sak ginn? Hei leeft nach iergendeen am Bësch. Du ass alles schwiereg, du. Och net esou vill, ne? Hei ass Feier. Wisou kann ech dann hei näischt z'iessen op hiert Feier hänken? Ja, was? Oh, den hat eng, den hat eppes am Inventar. Lederbeutel. Steet den dann dobäi? Öffnen. Ech man eise Feierchen. Den hat Tape dobäi. Super. A Mënz. Ah, dee kann een opmaachen. Mhm. Top. Das ist mir etwas dabei. Ich habe noch geguckt bei hinnen. Mä da kënne mer jo elo zeréckgoen. Hoppala. Ja, ka jidderee säi Bett bauen. Sollt soss e Stéck bis zeréck, he? Jo. Oh nee, et geet awer. Wat, ech iessen nach eppes. Dojee. Ah. Geht doch. Na komm. Oh, ich renne lo einfach laanscht déi Nickien, éierlech. Déi sollen dech rumnerven, du. Wéi kanns dem Calvin och eng Waff ginn? Bon, deenen zwee herno. Ah jo, dat sot ech schon. Hat mam, mam Akimbo. Dat wier villäicht guer net sou schlecht, wa mer och 3 Äerm hätten. Jo, kéint eis roueg een ofginn. Ah, ass d'Musek nach ëmmer un, dat ass schéin. Oder wat? Das ist eng Baach. Ich muss was trinken, du. Klar. Du loungs einfach lo ganz am Waasser. Hat just de Pullover un. Jo. Huet dee lo iergendeppes geännert oder? Weess ech net. Kucke mol, ech dinn e mol un. Hm. Ech hat gemengt, géif vläit Schëld ginn, mee nee, net mol Schëld. Also Rüstung, net Schëld. Wat loung dann hei? Ah, Steen, okay. Jo, jo, jo. War dach äh, schon super Ausbeute. Ja, war gar nicht so schlecht lo. Mir kënnen elo mol Better bauen, dat geet scho mol duer. Charakter gëtt och esou lues erëm midd. Ja, ech kann net, ech kann net méi sprinten. Dommt Kanéngchen. Dann net. Dann eben nicht. Ginn ech mol erëm Fësch fänken. Déi wieren sech net esou. Sou, ech si lo mol erëm am Schnéi. Ein kleiner Hopper, Hoppelhase. Ja, okay. Schon net méi wäit. Wisou leien hei d'Bamstämm bis erof? Wat soll dat? Weess keen. Kéint jo bal mengen hei wier een wéi geckeg Beem um fällen. Nee, hien ass Béngele siche gaang. Mee et leien awer nach Stämm do, wat soll ech der da soen? Dann war net gründlech. So, ich brauche noch ein paar Stöcke. Wo ass de faulen Hond? Do ass e jo. Deen huet jo guer näischt gemat. Dee leeft d'ganz Zäit nëmmen am Krees. Oh Mann. Mir futti gemaat. Oh Mann. Ich find keinen Stöcker. Ich find keinen Stöcker. Ausmachen, dat fënnt e gutt. So. Äh, Bett ass fäerdeg. Zack. Hun dat jo guer net an den Eck gebaut. Du vläit. Oh d'Sau. Was dann? Schön. Mir nach kee Besuch hei, dat ass och gutt. Sou, dat hat mer um Ufank scho mol gemat. Ech mach mol Stammlager. Oh. Ech muss da so wéi das. Si lo schon méi wäit wéi a mengem Singleplayer-Dings. Ja, ja, sowieso. Geht auch nicht schnell. Boah, gëtt mir schlecht. Nee. So. Sëtzt da beim Feier, kuck der mol un. Mécht se hei eng Labberklatz. Wou geet et dann? Dat ass och falsch. Ech hunn eis e Regal do iwwerstallt. Dat ass fein. Ganz feine Rest. Dat ass just fir Iessen. Ech muss esou wéi et ass, gell, dat ganzt klengt Geholz hei, gell. Jo, dorausser kann ee Feierholz maachen, mee. Hun och gesinn dass nach net alles op däitsch iwwersat. Dat heescht zum Beispill dried Fleisch, dat ass. D'Englesch. D'Englesch, ja. Sou, ech hoffen du dass zimmlech kalorienaarm mäin Iessen, wat ech hei opgehaang hunn. Ah, ech hat geduet, dat wat s de elo wëlls iessen, e Steen. Nee, dat Dat ass Iessen och wat do. kalorienaarm. Ah, ech wollt dat elo droppen. Steinlager bauen ech mol nach, komm. Stockpfad. Ech wëll e Vogelhaus. Ja, dat ass fir Ja, ist es Plommen. denn das Vogellied? Und es ist. Sei nicht traurig, kleiner Meisenmann. Ech op d'Toilette? Nee, grad zoufällegerweis net. Wisou? Waart der grad dono, oder wéi? Nee, ech hun Duuscht. Also, no Waasser, verstees de? No Waasser! Ja, ja, ja. Degueulasse. Kuck, kriss de ëmmer gewonk, wann s de hei. Ja. Wat brauchs du? Vogelhaus. Okay. Wo ass heen? Wat mécht heen? Na komm, looss en einfach goen. Nein, mir fehle Bengelen. Jo, mir brauchen se net, mee. Kelvin, lauschter mir mol gutt no. Hol Stöcke. Elo leeft er erëm gläich am Krees. Behälter füllen. E wierkt esou, wéi wann e verstanen hätt. Ja. Mein Charakter kann dann net schlofe goen. Hallo. Das geht doch Behälter nicht. füllen. Ech hunn nach hei. Hm. Kucken mer wat ech nach ka bauen. Eng Vogelscheuche. Soll ech niewent d'Vullenhäuschen eng Vogelscheuche opriiten? Eng Schaufensterfigur. Oh so, wat geet da lo ab? Hey, what's up? Fallen. Wie Eng. schreift? Wie schreift mir WhatsApp? Oh. Dat wierkt erëm no no Quatsch. No Spam. Ja. Hm. Eng Kleintierfalle kéint een och hei nach opsetzen. Ja. Déi kéint een iergendwéi hei. Da. Sou zwou Stéck. Do. An dann fir Fisch. Hei uewe leckt et net esou bei mir. Muss irgendwie Schnéi äh, muss irgendwie manner duerstellen. Déi mam Fësch, déi funktionéiert nach net. Warum? Ech weess net. Äh, du kanns se net an d'Waasser setzen, muss et awer. So, du kanns u Land setzen, mee u Land funktionéiert eng, eng Fischreuse natierlech net. Ech hu grad eng gesat. An d'Waasser? Mhm. Hm. Sei nicht traurig, kleiner Meisenmann. Oh, hei mussen nach iergendwou Béngele sinn. Bro-Fighter spillt Sons of the Forest. Wo sind denn die Stöckers? Eis mol een matzen am, am Schnéi. Ja, du muss wierklech esou iwwer de Buedem, wéi esou en Trüffelschwäin muss de iwwer de Buedem goen. Dat ass e bëssen Nodeel um Schnéi. Mir sëtzen awer op jidde Fall méi roueg wéi ënnen am Bësch. Ja, géifen se der jo déck op de Sak goen. Ah, ech weess net, villäit fannen se eis jo iergendwann. Dann töte ich sie. Ich mag die nicht. Ech denken, hei am Bierg selwer ass näischt. Elo ass d'Bitrate besser, gesäis de mol. Stabil, Junge, stabil. Du bist müde. Baue einen Unterschlupf mit einer Plane. Nee, ech hunn nämlech eng Hütt. Ech brauch keen Unterschlupf mat enger Plane. Mat Bett, jo. Okay. Okay. Sei nicht traurig, kleiner Meisenmann. Entschuldigen Sie, was machen Sie da? Wow. Du weess, ech kann d'Lootfangeren net ofstellen. Dat geet net. So, hei ass et wonnerschéin. Ja, bëssen eintönig so. Nee, ech fannen et wonnerschéin. En Träumchen. So, ech hu lo mol puer, puer Stöck Äis. 17 Stéck hunn ech der. Ech brauch der 52. Naja, de Schnéi bei Red Dead Redemption war besser gemat. Ja. Jo gutt, d'Spill ass vun 2015. Nee Moment, 2000, doch 2015 koum Red Dead Redemption. Ech behaapte Rockstar huet och e bësse méi Budget wéi Sons of the Forest. Ja wahrscheinlech. Vläit ganz e bëssen. Oh fuck, wéi héich sinn ech da gaang? Awer am Verglach zum éischten ass dat hei schonn en Ënnerscheed. Jo. Mee den éischten huet um Ufank méi schéin ausgesinn. Dunn hunn se e klengen Downgrade gemaach, fir dat en op ale Systemer och nach leeft. Ich habe Hase gefangen. So. Come on, dat R steet. Dat Äersch. Dat R steet niewendrun, wéi ech schwätzen, an et gëtt eng, an ech gi vun engem Tracer gekillt. Dat steet direkt niewendrun. Muss eppes sinn. Ja, gëff hien et. Oh Gott, pardon. Has du op de Villche geschloen? Ja. Zack hunn ech der hannen an de Kapp geschloen. Oh. Oh Gott, mir géinge keen Dag an der Wildnis iwwerliewen. Nee. Oh, hie bréngt Sticks. Ech huelen se alleguerte mat an da ginn ech ënnen déi dat Fischdings man. Also machen so. Sei nicht traurig, kleiner. Oh, Eise ech mat Kannibal. Fakelen heibannen. Eise Kannibal. Ah, schon ass fäerdeg mat der Ru. Gehen Sie weg, gehen Sie weg, gehen Sie weg. Ich töte Sie. Ich töte Sie. Ich habe sie Oh, hat ass och getötet. do. Hm, sinn op eiser Absturzstelle sinn se kucke komm. Oh, hat danzt. Fënnef Bengele feele mer nach. So, wou hunn ech de Kannibal leie gelooss? Ech wéilt dee gären zerhackstückeln. Bein. Kann ech soss näischt oftrennen, just d'Been? Nee, kannst du machen. Hopp. Also ich meine, das random, was du kannst. Moment, ich noch Pille geholt. Ah, kommt bei der Schlaf. Oh nee, looss et dat net mat ukucken. Komm grad och sou Video wou Kënnt scho grad rëm sou een Kannibal. Au! Brauchs du Hëllef? Ech weess net, ech mengen net. Du brauchs jo nach Luucht. Oh, den hat e Lederbeutel. Wou ass e gedroppt? Nein, wou is er gedroppt? Du Huren! Oh, come on! Jetzt muss ich mal gucken, ob ich schon nicht fanne. Gut, äh. Na, hunn scho genuch Kierperdeeler derbäi, oder wéi? Boah, scheisse, Mann. Na, ech fand se net méi. Oh, hei leie erëm nei Saachen an de Këschten. Solle mer net elo mol erop schlofe goe so? Ja, Moment. Ja, komm. Has has d'Posch fonnt bei him? Nee. Mir leie keng nei Saachen an de Këschten. Nee. Leider net. Nee, ech hat nach Munitioun do fonnt an de Këschten. Vläit hat nach hat dat nach een opgeraf. Ech huelen nach en Torso mat. Maach dat. Oh. Äddi Tina. Wéi schonn erëm ofgekackt. Ah, dat ass witzeg. Oh, mécht dat iwwerhaapt nach een Overwatch spillt? Ech hat gemengt, d'Spill wier elo schonn dout. Moin Tina. Hallo, hallo. Was dann? Das ist Deko. Das ist einfach Konscht. Instagram. So, ech ginn an d'Bett. Ah, dat. An dass am Singleplayer ass et mer och net, ass et och net vir, ass et och net selte virkomm, dat ech gestéiert gi sinn am Schlof. Seriö? Mhm. Oh, d'Feier ass ausgaang. Brauche Sticks erëm wahrscheinlech, he? Na, hei sinn der nach puer. Nee, ech kann eng kommen. Da jee lo! So. Ech mengen esou Kierperdeeler kanns du just iessen. Ech mengen déi ginn net zu Schanken. Esou? Oder? Ah, looss mol op. Looss da nach e bëssi zéien. Gesäit knuspreg aus. Hues du hei en Aarm dru gehaang? Jo, ech sot jo, du kriss gewonk vum Déngen. Schwiereg. Ech sot jo, dass ech sot, dowéinst sot ech jo och kalorienaarm. Dach, hei si Schanken. Ah, okay. Kalorienaarm, okay. Okay. I got it. Ah, du kënns da mat Béngele, kuck. Ganze Grapp voll. Au. Machen wir da bëssi bëschen Hulz ins Feuer. An ech ginn eis Fëschfal ënne fäerdeg bauen. Sou, ech hunn e Bou. Deen kënnt An op. eis Kleintierfalen hunn ausgeléist an 't ass näischt dran, oder wat? Wat soll dat dann? Was ass dat da fir en Uschass? Sou, dann huet do een Äerch veräppelt. Wëlls du domadder soen, dass d'Kanéngche mech verarscht huet? Richteg. Ass net ok. So. D'Fëschfal hei ënnen ass fäerdeg. Oh, ech muss vläit eppes drénken. Dowéinst brauchs, dofir brauchs de kleng Steng. Okay. Wéi vill Feiler kréien ech dann do dovunner? Wow, ganzer 4. Wow. D'Kannibale solle roueg nach e bëssi kommen, ech brauch nach e puer Schanken. Sou, ech hu 4 Feiler. Kelvin, ech hu 4 Feiler, du sees du näischt. Ech mengen, et ass ee vun eis dra gelaf. Pass op, wann s de widder ze kënns, da léisen se aus. Ja, cool. Wou fënnt dir déi Béngelen? Hei stinn net mol Beem. So. Oh. Ech gesinn, du hues Konscht opgehaang. Jo. Meng Aaxt ass voller Blutt. Dat ass och schéin. So, handgemachter Bogen. Oh, ech si sou domm. Oh, du hues och scho Saachen an d'Regal geluet. Mhm, ech droen en Deel zur Gesellschaft dozou. Sou, elo hunn ech och e Bou. Ech hunn dach och Munitioun, firwat kann ech dann. Ah, okay. Ich hab en Bogen, das ist nicht gelogen. Komm, all dee Crap, deen ech net brauch, gëtt alles elo mol. Steinpfeil, okay. Nee. Äh, ja. Noch Kreider, ich brauch keng Kreider. Ah, d'Regal ass voll. Gutt. Gutt, gutt, dann hunn ech d'Kraider zwar mat. Medizin och. Ech géif ons géif op d'Toilette oder sou. Géi du dach op d'Toilette. Nee, op op. Wat, wat mécht en? Nee, ech hunn Duuscht. Tina, wisou stees du dann net selwer op? Well ech en décke Bauch hunn an jo, Ech och. dat war et eigentlech schonn. Ech hunn en décke Bauch an dee strammt an dat ass ustrengend. Dat ass meng Ausried. Sou. Mir elo gläich e Koup Suen do leien. Hm, Koup gëtt net méi grouss, schued. Mir hunn eng Plomm. Weess jo wat s de Druckerharz brauchs? Nee. Kriss herno fënns de en 3D Drucker. Krass, ok. Ja du fënns sou Laboen an den Höhlen deelweis. Ja mir missten eis bal eng eng Höhl sichen. Ja. Da kënnt ech rëm mat Béngelen Do do. ower ass nach eng. Komm Tina, ech ginn op d'Toilette. Ech dinn der dee Gefalen. Wat ass elo? Gëff, da gëff. Wat? Gëff. Wou einfach drapissen géings kucken. Ech giff wahrscheinlech drénken ouni dass et mer opfale giff. Also den éischten Moment, verstees de? Gutt Tina, gutt. Hoppala! Hoppala, hopsasa. Streck nur einmal so blöd, ey. Vielen Dank. Et ass Sand. Sou. Seut. Gi mer an d'Höhl. Hallo? Ja. Okay. Wo bass de? Du bass. Ah nee. Dat heescht, déi ofgehaange Saache kann een direkt friessen oder muss een déi nach broden? Nee, nee, kanns direkt iessen. Cool. Ech Déi huele si mer, gedrëch, loftgedréchent. ech huele mer zwee Fësch mat. Ok, d'Fleesch ass nach net fäerdeg. Naja, ech hunn och. Ah, ech hat der nach eppes dobäi. Moment, am Regal steet nach eppes. Dann hunn ech mer zwou Konserve mat. Konserven? Bah, do geet eng am Fong duer. An en Eepaar huelen ech mer och mat. Ah, da is er ja. Oh Gott! Richtig ab. So richtig erwächt sinn och grad net. Ech gesinn, äh, bei mär ass d'Middegkeet nach ganz ënnen. Nö. Ja. Bei mir ass awer gutt. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott! Ech wollt dach nëmmen drénken. Wat laachs denn du elo? Während dem Drénke war e gestuerwen. An eng Pull ass off. Schwiereg Passagen hei fir bei déi Höhl. Wou ass déi dann? Ech weisen dir dat. Oh Gott, déi ass jo ganz am Eck do. Oh, wäit wech se. Also déi wou mer virdru waren, war och esou wäit ewech. Brauchen och net enk an déi nämmlecht ze goen, well do komme mer net wäit. Momentan nach net, nee. Oh, mir hu Besuch. Ech hunn nach Schokoriegel. Halt die Schnauze, du! Also komm. Hab ein bisschen was zu tun. Bon, ech hoffen, et kommen der net, net ze vill lo, well ech hu keng Medizin méi dobäi. Die Sache ist die, ich sammel Köpfe. Keng, keng Ouere méi, ne? Hei Käpp. Been kann och mat. Aus Käpp kanns de awer schlecht eng Kette man. Ja awer e Lüster. Dat eng domm Fro. Och, scheiß op den Arm. Moment. Moment. Oh. Ja, gut, okay. Ech hunn och nach zwee Schokoriegel, déi wäerten och richteg vill bréngen wahrscheinlech. Zucker und Proteine. Ah, mir sinn nach richteg. Ja, ja, dat hei ass supi. Wat hues du da lo do lafen? Hallo? Okay, do sinn ech erëm. Wat war da lo bei dir? Oh, du, hä? Wéi? So, wou ass, wou ass déi Höhle lo? Ech hunn dach do een héieren. Wat war dat do dann? Hues Besuch? Ja, ech hunn Besuch. Skurril. Jetzt huet jiddwer eng Video héieren. Lusch. Mäin Video? Nee. Dat heescht du hues Besuch? Ja. Seriö? Ween dann? Ma Leit. Wéi Leit? Wéi? Wéi du hues Leit op Besuch? Nee, ech hunn ech maan engem ee Gefalen, soe mer sou. Ah, e bësse. Et iwwernuecht een hei, dee fir eng Nuecht eng Bleif brauch. Een ee Kolleeg vum Niki. Fänkt dat elo schonn un? Jo, dat ass och déi lescht Kéier, soen ech der. An dee sëtzt elo nieft der, oder wéi? Jo. Ass ganz, ass ganz fäin. Mhm. So, dat ass eng grouss Höhl. Jo, ech gi lo ran. Ech sinn direkt hannert der. So, hei donnert et. Hu mer Konserven a Stoff fonnt. Jo, Konserven. So, dee Briquet ass jo wierklech guer net mol esou schlecht. Nee, wa mir sinn och elo zu zwee mat engem Briquet, mat zwee Briqueten. Hei sinn nach Këschten. Mënz. Seel. Oh, nach Këschten. Eng Bibel. So, dat war et jo awer net schonn. Jo, d'Höhl geet jo nach weider. Okay. Ech kann net méi Seeler droen, was dat dann? Oh, ech mengen, et geet awer net esou vill, esou wäit weider. Nee, das war's. Hm. Okay. War en bëssen enttäuschend déi Höhle. Fand ech awer elo net esou schlecht. Mir haten halt elo e bëssen Items fonnt an keen deen eis ëmbrénge wëll. Fannen ech prinzipiell scho mol net esou schlecht. Mee net wäit ewech ass nach eng Höhle, hunn ech gesinn. Net wäit ewech? Jo, net wäit ewech. So. Wat e Piss. Wat e Pisswieder. What a piss weather. Jo. Da geradeaus. Oh, ech kommen net hannert den Hems. Ah, do war en. Huet mech un déi Zeen erënnert mat, ach ech weess net méi wou dat war, wou se a sou engem Gentleman Club, wou si do sëtze mat der Zeitung a sech géigesäiteg am Räusperen probéieren ze iwwerbidden. Seet mer näischt. Ah, et héiert sech ganz no Monty Python un, mee Oh fuck, komm Mann. Husa! Mengs du, kann een erofsprangen? An d'Waasser? Probéier mol. Ja. Nee. Nee? Nee. Bass op d'Steen, op d'Steng geklatscht oder? Jo, d'Waasser ass net ganz déif. Da waart, da maan ech sou Stückch fir Stückch. Jo, alleng hat ech dat do lo net gemaat, mee zu zwee kann een dat schon mol probéieren. Hei! Ooh, dat do war. Merci. Hm. Och Mann. Muss eng vun nee. Drénke mer nach eppes? Ma Himmel! Tatsächlech, wann s de drénks, gëss de einfach wechgeschwemmt. Sou. Lo awer. So, wer ist de Höhle? Der ist de Höhle. Hey Freunde, der Stream ist live, wir sind back. Ich sehe ein bisschen crazy aus, denn wir spielen heute Was war dein, dein Besuch hier? Ich darf Mitspieler sein. Wat? Hä? Wat? Also, bei där leeft dach grad iergendeppes. Ah, esou, jo. Jo, ech héieren dat mat de Kopfhörern héieren ech net, bei där héiert hunn. Ah, do hannen ass d'Höhl. No där Höhl ginn ech och ëmmer erop an dann geet duerfir alt. Scho fréi fir hien. Mhm. Hat d'Fënsteren hei gebotzt mat de Rumm ronderëm, ne? An déi ware giel, lo sinn se erëm wäiss. Wat déi gelass. Oh, Prospekt. Hei sëtzt einfach een an engem Stull. An senger Fauteuil eigentlech scho bal. Ah, ech kann och kee Seel méi droen. Scheisse. Ja. Kann ech mir net nach iergendwéi eppes aus Seel craften oder sou? Äh. Blätter, Blätterrüstung. Déi hei geet och net virun. Wow. Wetterrüstung kannst du man. Ech ma mol eng, du hues recht. So, ech man lo nach eng. Jo, Dann reicht's, glaub ich. Ding Blieder. Méi war och hei net. Oh, come nee. on. Nëmme Seel, wat ech elo net méi droe kann. Was ist das denn für ein Scheiß? Ja gut, so ginn ech erëm raus. Mensch, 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 Mensch. Sou, ech hu puer Blieder ugedoen. Bon. Bon. Gi mer elo op. Jo. Kucke mer, dass mer de Bierg erëm iergendwéi eropkréien oder also deen, deen, dee Waasserfall do iergendwéi eropkommen. Am Singleplayer sinn ech sou op engem groussen Fiels am Fong bauen ech. So. Et hätt een natierlech och einfach kéinten de Wee eroflafen amplaz den Hang erof ze sprangen. Awer okay. Dann mengs du amplaz de Waasserfall erof ze klammen? Jo. Sprangen, genau. Oh. Do ass en Elch. Do steet en Elch. Meng Pfeiler maan och einfach guer keen Damage. Ech mengen, ech hat geduecht, datt hei Elche ginn. Virun allem ass et och guer net esou einfach mat Pfeiler ze treffen. Am éischten Deel has de iergendwéi um um Pfeil sou een kleng klengt Stéck Holz fir ze zilen. Oh. Instagram opgehat. Äh, do ass en Elch am Waasser. Ja. Oh. Dat schon wéi op der Toilette. Schon awer getraff. Oh. Ah, du hues en. Ja. Ja. Gutt, ënner Waasser kann man net vill mat him ufänken. Ah dach, oh, wat, wat? War iergend eppes gaang? Ah, come on! Ich war kurz keng Loft méi kritt. Mir konnten en äh, auserneen huelen, oder wéi? Nee, ech probéieren irgendwie. Dat muss awer goen. Dat geet. Schieb ihn. Ich schieb ihn. Ah ja, ech kann och. Ah, ass dat e Schäiss. Ech wëll net akzeptéieren, dass dat elo net geet. Ah, nodeem ech esou gutt drop geschoss hunn elo. Oh, what the fuck, man. Oh, du hues e gutt erwëscht. Du hues e gutt erwëscht. Ah, mon Elch. Oh, ist das dumm. Dat do nervt mech. Dovunner gëtt dach bestëmmt krasse Loot. Dommen Elch! Wieso trëppelt deen och um Grond vum Séi? Ja, et ass ëmmer nëmmen, et glitscht ëmmer nëmmen esou e bëssen, du kriss en net dann direkt erëm. Ja, bon, egal, komm. Bréngt nix. Ech hat gehofft, ech géing en iergendwéi un Ufer gedréckt kréien. Ah, wandert un dat anert Ufer. Egal. Sou Tom, wat keefs de dem Lister fir de Gebuertsdag? Dat war eng gutt Fro. Well ech si ëmmer sou gutt am. Oh, do ass e Boot um Buedem. Ech sinn ëmmer. Bei der Saach ze bleiwen. Nee, beim Schenken. Oh, oh, oh. Oh, lo klamm déi Fielsen hei erop. Lo stell dech net méi domm wéi s de bass. Tschö. Dat mam Elch mécht mech elo e bëssi rosen. Nach e bëssen traureg. Jo. Ech hätt elo gären en Elch geschoss gehat. Mä geschoss hu mer jo. Ja, dat war awer och net ganz fair. Nee. Soll ech mol eng Kéier hei testen, wéi dat mam Zielen ass. Okay. Ech mengen, dass einfach wierklech genau d'Pfeilspëtzt kucken. Ja, dat geet zimmlech gutt. Ech wéi engem Spill war dat? Do war d'Zile mam Pfeil, dat war echt schwéier. Net Kingdom Come Deliverance. Ech mengen do war d'Schéisse mam Pfeil richteg schwéier. Sou. Ech mengen ech huelen och dono einfach direkt eng Trailer Reaction op zu dem Teenage Mutant Ninja Turtles. Ach, du hast och en neie Film, okay. Trailer. Ja, ja gutt. Da hast jo Trailer Reaction fir John Wick 4 gemaat, oder war dat fir de Film? De Film ass nach net eraus. Ah, okay, da war et fir den Trailer. Ech muss den drëtten nach gesinn. Zweeten hat ech am Fliger gekuckt tatsächlech. Gutt, ech mengen mat der Story verpassen ech och net vill wann ech de véierten direkt géif kucken. Ech weess et awer net. Ah dach, am zweete war jo dat mat dem dat Halo d'Zil fir se alleguer ass. Wéi So, vill? mir hunn eis e richteg schäiss Wee hei erausgesicht, wëll ech emol soen, he? Jo. Géi an d'Bierger, sou hunn se gesot. Do ass et schéin, hunn se gesot. Gott sei Dank geet et zimmlech gutt. Mir sinn och dezent ze héich. Awer nëmme liicht. Ech gi mol nach méi wäit erop. Ja, mee. Fuck. Ja, okay. Oh, dir ist kalt. Mache mit Stöcken ein Feuer. Okay, hei uewe gëtt et awer kal. Ähm. Dunn ass et, dunn ass et da schonn, ne? Ja, ja. Ech wollt just kucke goen, wat nach méi wäit uewen ass. Ech geduet hunn, uewe muss da nach iergendeppes Oh Interessantes Gott, sinn. nee, fuck. Bass du erofgefall? Ja. Oh Gott, a fro nach wou. So, ech si keng Bierggeess. Oh Mann. Anscheinend kannst du mam Buch am Grapp awer äh, falen ouni ja ouni der wéi ze dinn. Teste mer dat. An huet geklappt? Jo, ech sinn awer nach net wäit gefall. Stécht d'Buch ewech wann s de esou um Fale bass. Ah merde, jo ok, dann hu se dat vläicht erausgepatcht. Oh, hei gesäit een an de Fiels. Jo. Hei sollte mer net sinn. Boah, ech mengen ech man nach een. Well wann ech dee gewannen, da ginn ech erëm nei gerankt. Salut Calvin. De Calvin echt gär, gell? Calvin ass scho cool. Wéi soll ech soen? E gëtt säi Bescht, ne? Ass e Süssi. Dat ass ee Süssi. Dat ass e Süssi. Dee mécht genau sou vill Kaméidi beim Iesse wéi ech an a Realitéit. Sou, wéi gesäit hei mat de Falen aus? Ass nach keng zougaang. Ech ginn erof bei d'Fësch kucken. Mike. Tina. Weess schonn ob s de den Donneschde matgees oder net? Jo, dat hänkt jo of, dat, jo, tja, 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 tja. Tja, tja, Ech misst jo och eng Shazam kucke goen. Gees de an d'Klinik oder wéi? Bei den Dokter. Ass deen net an der Klinik? Nee. Nee. Ah, okay. No. Da ass och nach kee Fësch dran. Dat ass och net dicke dat do. Ech glaube, Nee, ech meine mengen Fischbrei d'Reuse ist ginn nach scheiße. net. Ja, Soss ja, wéis de ja. wëlls, du muss an mat bei den Dokter, dann maan ech eng hallef Stonn méi op der Aarbecht. Ja, da maache mer esou. Ja. An da fueren ech Komm. dono, fueren ech dono an den Dings. Fuere mer erëm mat zwee Autoen. Du kanns d'Luucht wiesselen vun der denger Matt. Hatt rennt ronderëm d'Haus. Ja. Kucke mol zur Fënster eraus. Ah jo, do ass et. Oh. Ich hab Wackel. Oh. Bon. D'Fakel net besonnesch hell. Neue Anleitung im Inventar verfügbar. Handgefertigte Ko Oh, handgefertigte Keule. Jo, op Keule hunn ech Bock. Dofir brauche mer eemol e Kapp. Ähm, Kevin huet sech grad an de Schnéi geluet. E Béngel. Dat gëtt zwar naassen Aarsch, he. Et wier awer net genuch Aarbecht. Soll ech der erëm Aarbecht ginn, Kevin? Dat ass eent. Dat ass zwee, dat ass dräi. Guck, Keule. So steng du mal da ginn. Nee, merci. Okay. So. Een Hond op de Buedem. An du? Ja, mir hunn trotzdem gär. So Leute, de Stream maan ech elo aus, geet elo duer. Ech géif mer am léifsten och e Bett bauen. Ech soe jidderengem Merci deen nogekuckt huet an bis deemnächst.